Ce sera un dernier petit bijou. Federer à terre et dans les bras de Séverin Lüthi, la Suisse pour la première fois de son histoire qui remporte la Coupe Davis. Et pour l'histoire, Roger Federer, le meilleur joueur de tous les temps, qui remporte le seul titre qui manquait à son fabuleux palmarès.